Where to start? My name? It's Ethan. Ethan Winters. It's been 3 years since everything happened at the Baker House. I was looking for my wife, who disappeared. I got an email from her. She told me to come get her. And of course, that's how I ended up in the middle of nowhere, Louisiana. I found Mia being held captive in a dark basement. She wasn't thinking right. She attacked me like some kind of wild animal. Later on, I found out that she was infected by a special kind of mold. I looked all over the house trying to find an antidote, a vaccine, anything. The people who lived there were already infected. What was left of them wasn't human. The source of the infection was a bioweapon that looked like a little girl. Her name was Evelyn. I fought the fucked up family and was able to treat Mia's symptoms with a serum. Then Chris Redfield and his soldier buddies showed up and saved the both of us. Is that enough? I really don't want to talk about what happened anymore. It's all over now. さあやっていこうか。死に老いた野獣ども、そして美女が待ち受ける村ブレッジへ。どうもブルーホースです。今回はね、バイオハザードの新作ビレッジをやっていこうと思います。ということでね、さっきまでね、いろいろムービーとかご覧いただいたかと思いますんで、早速ゲームに入っていきましょう。ニューゲームね、カジュアル、スタンダード、ハードコア、もういきなり最強のがあるんだね。まあ一旦は1周目なので程よい緊張感、達成感味わいたいので、スタンダードでやっていきましょう。はい、ね、今回に関してはね、全く ほぼほぼと言っていいほど前情報を知らないので、もうドキドキですね。はい。ブレッジオブシャドウズ。いきなり。Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries filled as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep.Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the bat lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, the menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold.The girl was shivering in her thin clothes. Then, a dark weaver appeared, and with the clip of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy.Then the fish king appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fin. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she felt was another gift.The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
gifts we gave, but more you took, she's not. So more in turn, she's not. In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep. But as with the creepy story, she's only 6 months old. The woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember. I can't blame her. Did you say something? Nothing. I'll put her down. 何も聞かせて、いや、寝かせてくる。あ、半年も経つとあれか、もう離乳食食べれるんだね。そっかそっか。なるほどなるほど。テレビ。お、調べる。わー、マタニティの頃の。拡大で回す。あ、クリックしながら回すんだね。はぁ、あ、はぁはぁはぁ、いいね。Oh, Mia. あ、What a miracle. 本当によかった。これいろいろ調べられるんだね。3 years ago.こんな未来、3年前は想像もできなかった。3年前の、さらに3年前に起こっている事件だからね。3年前に起こったね。これしゃがめる？さすがにしゃがめないよね。家の中ちょっといろいろ見ていこう。ちょっといきなり本パートに入る前かもしれないね。まあ、それはご愛嬌ということで、いろいろ見て回ろう。おー、あー、いい本棚だね。とか、E さん、化石めっちゃいいよ。こんなでっかい家、すげえな。そしてローズめっちゃおとなしい。寝てくれてる。ありがたい。お、テレビ。お、お、テレビ。これなんかずっと見てたら何か起こるとかなのかな。テレビなんかつけてないで早く消しなさいよ、あなたみたいなね。とりあえず、いけそう。これは2週目とかでじっくりやっていこう。ローズの髪をつら少し小さい気がする。ああ、わかるで。そろそろね、成長する頃だね。ベビーモニターの親機だ。電源は切れている。ほうほうほう。じゃあそのベビーモニターってやつで流すっていう感じなのかな。ピアノ、これはジャンって消えない。ああ、いいねいいねいいね。テンション上がるね。おお、中アメリカらしいね。このフルーツが丸ごと置いてある感じ。お、寝かせて夫婦の時間を作ろうっていうところかな。ちょっとじゃあミアの背中をツンツンしに行こう。お、 You hungry? ミルクはいらない。じゃあ後で、 Maybe later then. あ、後で後で。Don't get too close to me. 料理中に近づいたら危ないでしょ。あ、ごめんなさい。そんなこと、そんなに怒らなくてもいいじゃないか。よし、じゃあこっちは、こっちはなんかあれか。特に何もないかな。ミア makes everything by hand. ミアのおかげで、これもなかなか減らないな。ミアのおかげでってこと。これ何？離乳食か。ミアが作って食べさせてあげてるから、いらないよっていう話なのかな。あ、いたいた。はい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 、なんか特に調べるものはないかな。すごい絵がいっぱいあるね。お、これはローズの写真かな。ローズ美人になるぞ。いや、ほんとローズすごいね。めっちゃ美人だよね、この視点で。外に出る。ちょっと、夜よ。 Just making sure it's locked. どうやって確認したんですか。散歩暖かくなったからな。あ、暖かくなったらな。特になし。え、ローズどうやって見たの？ここ、あ、あ、ぐずっちゃった。ごめんな、パパがなが、だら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 したからな。よしよし、ママにも言ったんだ。あの本はまだ早いって。悪夢見てる系、あ、悪夢見てる設定にしてるのね。いやいや、あなたがだらだらしてたからだと思いますよ。ママ、パパとママの大好きな曲だ。何の曲なんだろう。あー、めっちゃ笑顔かわいい。もうこれあれだね、なんかもう娘がいるパパにとってはもうたまらない世界だね。
とバスに来ちゃって。はい、調べる。ミアの常用薬であの事件以降ずっと飲み続けている。あ、そうなんだ。はあ、そういう設定にもなってんだね。これ薬液ではないね。薬液つか回復薬、ここには入れないと。あ、やっぱアメリカらしいね。お風呂がないね。シャワーだけなんだ。どっちなんだろうな。もう家の中舐め回せる。 Almost there, honey. もうすぐだからな。ってことはこっちじゃないな。もうすぐと思ったか。あ、一応クイックターンはできる設定なんだ。いろいろ、あ、いいな。俺こういう家に住みたいな、まあ、ここまでの広さはいらないけど。Gotta do a deep clean before Rose starts walking around. そうだね、その通りだと思うな。ジョージ・トレバー、ジョージ・トレバーどこでも出てくるな。全作品でも出てきたしね。あー、いやはや。新聞、ダルベイ有毒ガス事故調査終了。2017年に起きたルイジアナ州ダルベイの有毒ガス流出事故について事故調査委員会は18日、事故原因を地下デイガン層からの自然噴出によるものと付け、調査を終了することを発表した。嘘つけ。事故では近隣に住むジャック・ウェイカーさんら、当時57歳らが一家4人が犠牲になり、また事故当時現場を訪れていたと思われるウィーサム・ウィンターズさん夫妻については現在まで所在がわからない状態となっている。事故現場の一帯は隔離壁で封鎖されており、会見によれば封鎖は少なくとも今後10年は解除されないとのこと。Everyone's forgotten about this already. 世間じゃもう過ぎた話か。とんでもない事件だったけどね。そうか、ジャックって57だったんだ。なんか設定上もっと若い印象があったけどね。だって息子娘たちが、だって言うてまだ成人、あれも一応成人をしてるのかな、あそこらへんになるとな。海軍でしたっけ、ジャックってね。そろそろゴールかな。ここで夫婦3人で寝ると。あ、夫婦3人じゃねえ、夫婦2人と3人で寝ると。開ける、特に何もないかな。え、なあなあなあな、ここらへんにさ、宮野があるってことはさ、あの宮野、宮野、宮野ないかな、宮野どっかないかな。ないよな。あ、こっちで、はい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 、わかるよ、見る、今見るのか。おーおー、あれ、めくるめくる、おーいいね、ベイビーがうまい。あー、わかるで、このエコー写真とかもすごいわかる。あ、ちょっと待って、違う、そっちじゃない、戻って、わかるわかる、そうそう、エコー写真ね。エコー写真でね、子供が動いてるシーンとか見るとわかるんすよ。ああ、これ生まれた時こんな綺麗してる顔なんだ、すごいね。うちのもっとくしゃくしゃしてたよ、かわいい。あー、いいね。 I wish you could stay like this forever. お猿さんのかわいいな。いや、たまらんな。これで終わりかな。いやー、いいないいないいな。あー、なんかもうなんか行かずにここでずっといたら、このままずっといられたらいいなって。ジョー、ジョーケンド、あれ、ケンドってロバートだったよね。ロバート、あ、なるほどね、このお猿さんか。起きてるし、こんにちは、ローズで寝る。いいな、この息子、この子めっちゃいいな。調べる。お、ローズマリー・ウィンターズ、2020年8月2日、身長 62.3cm、体重 6.57kg、視診、触診、聴診、すべて問題なし、特記事項、追加実施の心筋感染病感染症検査の結果については、検査協力機関の BSA より別途連絡をお待ちください。アッペルフェルド記念病院。なるほど。じゃあ、Rose is fine. うちの娘の1個上になるね。F。またミアと喧嘩した。弾みでつい3年前の事件のことを口にしてしまったのが原因だ。原因。ヨーロッパでの暮らしにも慣れてきて、ローズの世話もできるようになった。でも、俺の心の一部は、まだあのベイカー邸に囚われたままだ。ミアが神経質になるのはわかる。だけど全て忘れて過去に封印することが本当に正しいんだろうか。ローズとの未来を紡ぐには、あの日俺たちが経験したことにもう一度向き合う必要があるんじゃないか。それがあの子への責任だと思う。本当はミアもわかってるはずだ。出なければ病院であんなに取り乱したりはしない。あ、ちょっと待って。え、もう一回。8月2日に、え、これで生まれてきたってこと？
ごめん、誕生日が2020年8月2日か。あ、忘れた、忘れ。検査日かと思った。じゃあ同級生じゃん、ローズ。よろしく。Can't keep your mother waiting. うちの娘。She's scary when she's angry. 同級生です。調べる。明日ローズの制服だ。わあ、かわいいなこれ。いいな。じゃあそろそろ寝かせましょうか。もう調べるとこも調べ尽くした感じだしね。じゃあローズ。夫婦の時間を過ごしたいと思うので、よし、いい子だ、大丈夫。Don't you worry. まあまあ、荒い下ろし方するね、大丈夫？起きない。Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. 日本の怪物はパパがやっつけてくる。うん。じゃあ、随分と歩くのが早くなりましたね。じゃあ、ローズの元に、ローズじゃねえや、ミアの元に行きましょうか。こっちから、ああ、こっちだね。ミアー。夫婦の時間を過ごそう、まったりと過ごそう。お、ごっついのできた、いいのできたな。あの子はよく寝てるよ、赤ちゃんらしく。それ赤ちゃんだもん。That smells good. What's that? Look hands off, mister. ああ、まだダメ。It's chorba de legume, 地元の料理。Local recipe. ヨーロッパ人の悩みだ。すっかり地元民ってわけだな。Local wine too. 地元のワインも。But if you're gonna keep sulking, でもあなたがいじけたままでいるなら、これはお預けね。You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, pregnancy, Chris moving us here, the military training, it all happened so fast, you know? At least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be... Seriously? Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I just I don't understand why you are so... なんだ？ミア、get down！ 撃たれたよ！え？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 夫婦団らんの時間終了のお知らせ？ミア？ミア、綺麗に倒れてる。どうして？Oh, Chris! What the hell? Sorry, Ethan. 悪いな、イーサン。 No! What? Why? どうして？いや、これはあれだ、夢落ちや。うん。夢落ち、夢落ち。これは現実じゃん。あ、連れてかれてる。Go move! さっさと歩け。All clear. What the hell are you doing with my daughter? If I can secure him, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. Rose. Get him out of here. Yeah.打ち込まれたのこれあれだな。ミアマジか。死ぬっての聞いてたけど、殺され方がもう再起不能になるまでの殺し方じゃない？うっそーん。うわーマジか。どこここコリン。Hey, Doc. ドクター、ウィンターズさん、娘さんの診断結果についてお伝えしたいことがあるので、木曜の午後4時でいかがです？ No problem. わかりました。いいな、4時にはもうフリーなんだ。That was the doc. 先生からだ。She'll see us next week. Hey now. Think positively, right? もう話し合った。We talked about this. I know. そうね、ここのとこ、その話ばっかり。I hardly talk about anything else. I keep...It's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan. You matter. You just matter. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to take this.いきなり謎に包まれてますね。
マイリトルエンジェル、いやー気持ちわかるわ。そのこ、いや本当ね、赤ちゃんのほっぺに触ってたらね、なんでこんなほっぺなの、プニプニしすぎでしょ。ちょっとイーサンの結構薄くなった、若干やっぱ3年経って老けたね。冬のこんな放り出されて焦げてる隊員さんお亡くなりになってる、こんな夜誰切れた、もしも、何をもともとしてる、状況は、ついには無事か、俺のこと、何の話だ、クリスはどこにいる、ローズは、貴様誰だ、この回線は部外者は使えないようになっているはずだ、切れた、ファック、相変わらずのファック、どうしよっかな、What the hell happened to you? 何があったって言うんだよ、本当何があったんだろうね。倒れてるよね。いきなり物語がスタート。さあということでね、いよいよ本番をやっていきたいというところではあるんですが、調べよう。目標の殺害及び遺体収容、ローズマリー・ウィンターズ、インサー・ウィンターズ、両名確保、両名は検査のためサイト C まで移送、最低2名の武装を天井させる。その2名の天井員のもう1名どこ行った、もう一名いない、しかもローズマリーもいない、違う、ローズマリー・ウィンターズか、ローズマリー・ウィンターズっていうんだね。ということで、まあ物語これから進めていきたいと思うんですが、ちょっとね動画の時間も中途半端になってきましたので、一旦ここ先進むのは次回のパートにお楽しみということで、いやそわそわしますね、ね物語が始まってないところで切るのも、忍びないところであるんですが、次回にお会いいたしましょう。それではお疲れ様でした、さよなら、バイバイ。